Chaque soir, sous le manteau lourd d'un ciel gris qui semble écraser la ville, le jeune Ethan s'agenouille sur le trottoir froid. Le bruit du trafic s'estompe, alors qu'il frotte les jantes d'une berline avec un chiffon usé. Ses petites mains sont déjà noircies par la crasse et la poussière des rues. À quelques mètres de là, une vieille femme est assise, immobile, sur un banc en bois, devant sa boutique de fleurs au volet clos. Elle fixe les pétales fanés d'une rose solitaire, ses épaules voûtées sous le poids d'un manteau bien trop grand pour elle. Les passants pressent le pas, leurs chaussures claquent sur le bitume sans jamais accorder un regard à cette silhouette oubliée. Ethan pose son seau, essuie ses mains sur son pantalon et s'approche avec hésitation, ses baskets usées grattant le sol. Il brise le silence. « Bonsoir, madame. Vous attendez quelqu'un ?» La femme relève lentement la tête, révélant des yeux vitreux et fatigués. Elle répond d'une voix faible. « Non, mon petit, je regarde juste ces fleurs qui meurent. » Ethan fouille alors dans sa poche et en sort une rose fraîche, achetée avec ses maigres économies pour sa mère. Il l'attend, le bras un peu tremblant. « Tenez, elle est pour vous. » La vieille femme recule d'abord, ses doigts noueux se crispant sur son sac. « Oh non, tu devais la donner à quelqu'un d'autre. » Mais Ethan sourit, un sourire qui semble illuminer son visage fatigué par le travail. « Ma maman dit qu'une personne triste a parfois juste besoin d'un peu de gentillesse. » La femme prend la fleur, ses lèvres tremblent et une larme trace un sillon dans ses rides. Elle demande pourquoi il travaille si tard. Ethan baisse les yeux. « Ma maman travaille beaucoup, je veux l'aider. » Touchée, la femme ouvre son sac craquelé et sort une photo jaunie. « Tu me rappelles mon petit-fils, » murmure-t-elle. Elle détache alors une fine chaîne en argent de son cou. Le métal scintille sous le réverbère lorsqu'elle la dépose dans la paume d'Ethan. « Je veux que tu la gardes. » Ethan serre la chaîne contre sa poitrine. Ses yeux brillent d'une lumière nouvelle alors que la nuit tombe enfin sur la ville.